ministra de Igualdad se encuentra con la activista LGTBI, miembro también de su gabinete, Boti García, y esta reaccionaba así a su tos, a la que ahora, claro, no damos más importancia, pero a la que Boti García reaccionaba así. Vamos a ver esas imágenes. Y esta reaccionaba así a su tos. Es un bulo. Que está manipulado. Pero está manipulado el audio. Está manipulado el audio, está manipulado. Y la transcripción. La ministra de Igualdad se encuentra con la activista LGTBI, miembro también de su gabinete, Boti García, y esta reaccionaba así a su tos, a la que ahora, claro, no damos más importancia, pero a la que Boti García reaccionaba así. Vamos a ver esas imágenes. Es un bulo. Que está manipulado. Pero está manipulado el audio. Está manipulado el audio, está manipulado. Y la transcripción.